An Hubert seine Leit sagen, dass er sich operieren lassen soll. Und drum lässt er sich da drauf ein. Der Michi flackt in der Sunn und sei Aldi schmiert ihm heimlich a Herzerl auf d' Haut, damit sie ihm auf die Weis gscheit pflanzen kann. Vor der Doro sein Standl werd an Gregor sei Postpackel gstohlen, des wo er vor die Tür gstellt hat, weil sie momentan grad net da gewesen is. Danach stellt sich außer, dass der Rolli des in Sicherheit gebracht hat. Und der scheißt se nachher zusammen wegen den. Drum verspricht sie ihm, dass sich d' Leit künftig besser auf sie verlassen können. As Berli glaubt, dass der Emil noch zu jung is zum Schafkopfen. Aber der spielt ihm nachher ganz schön untern Tisch obi. D' Leni und sei Alter fahren auf Urlaub und besuchen ihre Kinder. Der Josef übernimmt in derer Zeit an Metzgerladen. Der Kathi wachsen die ersten grauen Haar und drum farbt se es. An Sevi fällt des aber gar net auf. Da geniert er sich dafür und möcht sich bessern, aber des kimmt net ernsthaft an. An Rolli sei preißische Pflegtochter is a fadi Nocken und an ewige Schlafhaum. Und sei preißische Gspusi meint, dass des am veganen Essen liegt. Tina möcht, dass d' Leit ins Netz eineschreiben, wie gut dass sei Apotheken is. Des geht aber auch nach hinten los und drum lässt es wieder bleiben. Der Hubert sollt in 3 Tag schon operiert werden. Und sei Aldi hat Boin, dass ebbs schief geh kunntet.